Khapangni ta khoksong tei khoksong ani okra chakra tei dara bai manai jotono lamsogo ani ketal video o kwbangma sal dukha romuino ang video khaijigya jora kwrwini bagwi honba tini ang kaisa khao phaio mane lob sajagwi tongo ang kaisa samung amo bwskang God Friday rok ganaka Palm Sunday rok hangke kaisa khao samung phaijak tongo o subrai nung waisi porong jimang o gan ma mane bo khao phai tongta rosabjagwi tong amon bagwi wansuka do ang mo bai waisa lobine nela nei hangke phaike nong bwskango tini hai jorao jora kaisa na harui ang tini risabnai o subrai nung chini bagwi kalbari kroso thika o subrai nung chini bagwi ang obo eukelemo asuk rungja do honba haino henerei tatamai lobsai thangono khorangmo hamjaya tobo je ang khorang kahamo hamiabo tobo ang lobna musungha amoni bagui lobnai chairok tongkhana kadi norok tolo comment bo khaisadi omo tam thiniwo norok chubadi bahai tamo norok lai kwbangma kwrung rok tongo hingka sadi norok samani bisingti angbo swrungui manano hingke ang mo romano ang goro nai samnai ta amo phono nai samnai norok logiri tongdi ano ani video paisa jara ang omo sapnai khorang asuk sokjaya haino dogor samaya sang do norok bujiban hane ang kakayo na kokrei iko nubi mahana norok o subrai nung chini bagui kalbari kroso nung thuika okay bisi kok salia timoti khe ang obono henelnai min logi nangbo rengin bagui kejar mistake phonongmano nak buchinadi okay o subrai nung sini bagui kalbari kroso nung thuika o subrai nung sini bagui kalbari kroso nung thuika subrai nung sini bagui kalbari kroso nung thuika o subrai nung sini bagui kalbari kroso nung thuika pai di Yasko sunglayan sini kay torno sa kolom na paidi sa Yasko sunglayan sini kay torno sa o subrai nung sini bagui kalbari kroso
nwng 들이켜